Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuáñra aijja ar beci zoruri hóbor ar alok alok noiya noiya hóbor ókkol aiccé bái, muúntu inor hoiyum. Házir iyanor babote ehón noiya hóbor ókkol aiccé ar Gázar mazé bái noiya hóbor hoilé kiyólla hoilé, foila cúrut tuáñra riport ziyán dekór iyanor mazé hoódde Gázar mazé bái ahíri, ebbe ahíri zibá Israilor mora lac táigil goi. Hamas ratot mazé zibá tuaite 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 mani Hamasottu dári giyé átottún tuaite tuaite ibá faiyé bái, ibáre wafes gorí de félai bái. Añára asé riportor mazé mani illa direct live video report añára screenshot gorí loi de. Ze time mazé ki gorí de bái, gosai de félai. Añára kéyal gorí sailé gari ekkánor fisottu arekkán tankir dóilla ekkán gari asé baindá. Añára sailé añára kéyal gorí sailé faribá, iyan añára lac asé. Ibá óilde ahíri lac, Israilor mani Hamasor matá aigil de mani ahíri ibá, ibá gosai de félai. Mani mun mazé zedún Hamasor mora yá toba ziyata Israili accíl, un bekkún ehón Israilore de félai bái, lac accíl un de félai, ziyata accíl un de félai. Mani yá Hamasor mazé lac ó nai, ziyata ó nai, Israilor hono manúic. Tó bái, India bade Hamas torfóttu hoiyé de añára ceasefire zibá asé, ibáre furu saf añára maniyóre solí en hoiyóre bái Hamas torfóttu hoiyé. Tó bái, India bade Hamas torfóttu aró hoiyé de mani Rafare illa ceasefire mutabek mani illa zin Israilottún ki gora foribó, gora, ceasefire mutabek goríbolla hoiyé de asé, agreement mutabek in Israilottún mani sola foribó. Ar Rafa zibá asé, Rafa crossing ibáre kúli diya foribó bái. Yar age onorare hoilam de Rafa crossing zibá asé, Gaza loi Egypt loi mani border zibá asé, entu gate asé, gate kúli dibar hotá accíl. Illa kessú mani ei Hamase manúic ibá tuai faibar 6-7 gonthá agottún Israilor Netanyahu ye hoódde hondilla hoilé, zettún foijjonto lac, zibá lac asé, Hamase foóñsai no de, ettún foijjonto mani ki gora, mani añára Rafa crossing kúli no dim en hoi bái, kintu bái Hamasor zettún mani ki goijjé, ibá faiyé, faiyé matro zettún gosai de félaiye, ye Hamasor to honnanor hoiyé en hoilé Rafa crossing ore kúli diya foribó, ege ceasefire mutabek en hoiyóre hoiyé bái. Toi in bekkín óileyo kintu bái Israilor hamlar zoriya Gazar mazé aró uggúa fua mara giyé bái, manúic mara giyé, onorá illa Gazar mazé eriya Israilor agottú hamla ókkol de gorát asé, kiyólla hoilé bái Israilore lac foóñsai dók yá toba no dók, Netanyahur ham óilde zongore jari rakón, hamla gora jari rakón, manúic ókkol mara jari rakón, kobza gora jari rakón, ita óilde asól moksód. Itar asól moksód honnán no bái. Gazat manúic ókkol bekkún loi felon, ín óilde bekkán bana banaito duwa. Hamase manúic no dódde tolla hamla gorí de. Toi bái, yá manúic de félai, yá hamla goríbo de ín kiyór baza dibo? Toi bái, endilla ekkán ekkán baza diyóre hamla gorát tákibo Gazar mazé Israil. Zilla asé foijjonto gorát asé, fura furi zedin mani ceasefire mana foribó, bekkín Hamase mani bade yó Israil lagatar hamla ókkol gorát asé Gazar mazé, zine zine manúic ókkol beca beci more de. Toi sirif hamla gorer de ín zoriya duk fadde no, arekkán report só. Toi aijja beca beci hóbor ókkol, alok alok hóbor ókkol asé, zoruri hóbor, tolla onorá hára hára ki gorí félai de, hoi félai de bái. Toi bái, házir só, onorá ziyán report ekkán horí anilde. Toi bái, Gazar mazé ehón hoto dhoilla sis loiyóre mani dabai ókkol bái, fottí ek dhoilla dabai. Mani zin dabai ókkol asé, ín 52% beca beci ki óiye, homi giyé goi. 100% dabai lage de bái, 52% homi giyé de bái. Ere bútore aró 70% bái kensaror dabai homi giyé bóle bái. Kiyór dabai? Kensaror dabai. Zetulla mani laboratory ókkol asé, operation gora de sis ókkol asé, oxygen giya gora de giya laboratory ókkol asé, zetu dhoilla sis bái zoruri asé, fottí ekkán sis bái homi giyé Gazar mazé bái. Sirif kensaror bái medicine mani zin asé, dabai ókkol ín bái 70% homi giyé bái. Kiyólla hoilé Gazar mazé kensaror dabai beci zoruri. Kiyólla hoilé, toi bái, Gazar mazé manúic ókkol zin gail ódde asé, bekkín chemical or zoriya gail ór, kiyólla hátiyar mazé bekkín chemical. Toi ín zoriya gail ódde manúic ókkol masala tor át ekkán siri giyé goi guli maronor zoriya. Át ekkán siri giyé goi bum foronor zoriya. Toi bái, kensar ait fare. Toi ei zagar mazé 70% foijjonto zodi kensaror dabai zodi nai de óile bái, toi kengori manúic ókkolore dabai goribo? Toi zinor zoriya ehón Gazar mazé gail manúic ókkol beca beci duk far, dabai gori no faron zoriya. Toi bái, Israilottu Lebanon mazé beci dhoóñr hamla goijjé, onorá inor babote hoiyum, onorá yar agottún West Bank or mazé kessú hóbor hoiyum bái. Onorá ziyán sóbi dekóra, yián óilde West Bank or mazé gór ókkol báñgedde, gór duar ókkol báñgedde báñgedde, onorá ziyán dekóra, yián óilde UNRWA ziyán asé, yiánor office bái. UNRWA hoilé UN or office ore báñgedde bái, hoçé West Bank or mazé UN or office. Onorá uggwá andaz goró, Israil Amerika hondilla goddari mazé soler bái. UN or office báñgi féladde. Hoçé West Bank or mazé bái, fura duniyar muúntu UN or office ókkol bon gorí félar, báñgi félar. Kintu bái, aijja UN e kessú gorí no farer, ICC e kessú gorí no farer, ICJ e kessú gorí no farer. Mani international community zin NGO ókkol asé, dhoóñr dhoóñr group ókkol asé, tará kessú gorí no farer Israil. Ze tará ek time or mazé beca beci ham gorí faitto bái. Hono ekkán decór hálaf ham gorí zai faitto. Endilla NGO ókkol aijja UN e kessú gorí no farer Israil hálaf. Gura UN or office báñgi féladde. Toi bái, sirif iín no bái, onorá só arekkán sóbi ziyán or mazé Israilor IDF ókkol bái alok alok zagar mazé ki gorédde bái, raid ókkol gorér. Folostinor gór, Folostinor elaka, elaka zai zaiyóre. Buijjó né bái? Toi endilla West Bank or mazé hár ekkán UN or office báñgi félar, zaga ókkol kobza gorér, manúic ókkolore marer, gireftar gorér, endilla West Bank or mazé furafur endilla soler bái. Toi bái, sirif West Bank or mazé no bái. West Bank ot no, Israele Lebanon or mazé beca beci dhoóñr hámla goijjé bái. Onora só, sóbi ekkán só, onora report ó só. Buijjó né bái, hoçé Lebanon or mazé bái target gorí hámla goijjé de. Direct gari onora só, ze gari target gorí hámla goijjé, ei gari bái hondilla loi giyé, ekkán gari ze bái target gorí zodi uggwá drone hámla goré, uggwá missile hámla goré, toi bái gari anor hálot hondilla óibo bái. Gari anor bútore manúic asé, manúicor hálot hondilla óibo. Tukura tukura ói zagói bái. Ze onora só gari zodi endilla tukura tukura ói giyé, endilla cetto ói giyé de bái, manúicor hálot hondilla óibo, bútore manúic asé de unor hálot hondilla óibo. Toi bái endilla gorí Gaza mazé, West Bank or mazé, Lebanon or mazé eto dhoilla gorí bái, illa kuno tin sair decor agagura Israel bái perecan ocánti gorí raikké de bái, aijja Arob dece iín no dekér. Fura duniyar community iín no dekér. Amerika to iín genocide dhoil no lager. Europe or dec ókkol to iínore genocide dhoil no lager. Buijjó né bái, iín beci taajjub mamala bái. Onora só Lebanon ot hámla gorí manúic mari félar, Lebanon ot hámla gorí luksan gorér, West Bank or mazé kobza gorí félar, gór duar báñgi félar, Folostinor zaga ókkolor kobza gorí félar, illa Gaza mazé bái, illa hámla lagatar, fottí din hámla ókkol gorát asé, manúic ókkol dabai ocúle duk ór, mone 70 házaror uore manúic mari félaiye, toi genocide dhoil no lager. Arob decottu ací UN e foijjonto Israel e zein goré genocide hoibolla eddur himmot UN ottu nai bái, ací foijjonto. ICC court or judge ókkol zine genocide hoiyóre, illa arrest ói bair goijjé bái, inore domki der. Amerika, British, illa Israeli bái. Itarare domki der, itarare blacklist gorí félar judge ókkole. Zine arrest ói bair goijjé. Te onora báfo, ki hálot soler fán lage, fura duniyai insaf bái hótom ói giyé saf gorí. Donald Trump e bóle ekkuare aró hótom gorí félaiye. Toi bái, endilla gorí tuáñra dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goré, full scale hámla ókkol goré bái Lebanone, UN or mazé bái complain file goijjé, mane complain di UN or mazé kiyólla hoilé Israele ceasefire báñgiyóre lagatar hámla ókkol goré de yíanolla bóli Lebanon or mazé tolla bóli goré. Toi bái, yián ekkán beci dhoóñr biyakkóilla hotá, kiyólla hoilé bái, ze UN ore bái Israel Amerikai mati to dóno dóri cúndor gorí, ei UN or mazé complain goijjé óile bái ki óibo bái? Amerikar de, ehón Amerika Israelor uore honikka no, honikka mati zaito no der report ot. Buijjó niya? Kintu yián mazé to complain goijjé, kintu bái total report mutabek 2036 bar foijjonto ceasefire gorí baade, agreement gorí baade Israele hámla goijjé bóle bái. Hobar 2036 bar ceasefire agreement gorí baade hámla goijjé diya. Ceasefire agreement no goríbar agottú hámla goijjé, inor hotá hoódde no bái. Hámla no goríbo, hámla no óibo, ekkánor uore hámla no goríbo hoiyóre agreement gorí baade zodi bái 2036 motto hámla goijjé de óile, to bái keén goddari soler só Israel, keén mozbut loi goddari gorí, keén mone hoó hén soler de bái. Agreement goré, agreement no ódde manir. Gar guddali soler de bana. To bái endilla soler diya. Gaza mazé ceasefire agreement gorí baade hotobar hámla goijjé, aijjó hámla gorát asé. Zilla Lebanon to aijjó gorát asé, kintu ceasefire agreement duní mikká gorát asé, goijjé asé, kintu duní mikká aijjó foijjonto hámla gorér. Kintu Hamas e borabor ceasefire agreement mutabek soler, Hizbullah e ceasefire agreement mutabek soler, kintu Israel duní mikká hámla gorát asé. Kiyólla Israelor moksod óilde hámla gora, kobza gora, asól moksod. Toi bái, onora Gazar tar uggwá video dehám, yar baade Iranor hóbor cúru goijjum bái. Toi onora dahá de kiyal no asíl de Gazar report or fúañti. Toi onora ziba video ibá dahá bái, ibá dekíle onora sáf gorí buzí fariba, onora video ibá sóiya. Onora maiya ibá ziba reporter asé, ibá dahá de onora só. Ibá serot bái onora só hondilla goijjé Israel bái. Gura onorare hoilam nai, Gazare sáf goitte bout lamba somoi laibo, UN report mutabek 20-30 bosór bana sáf goitte laibo bái. Abar bañdite laibo de laibo, sáf goitte goi 20-30 bosór laibo, onora só. Bekkín iín zodi sáf gora fore onora uggwá andaz goron bái. Iín zodi sáf gora fore, hondilla gorí sáf gora fore bái. Te Gazar endilla goijjé Israele. Fura Gazar bái endilla halot goijjé de. To bái yián to na dahá zar. Ar aga gora Gaza endilla óto de. To bái Israel endilla goijjé de óile, hondilla gorí hámla goijjé fán lage Gaza, onora dekíre buzí faijjó buli acá gorí. To bái, onora Iranor hóbor ziín asé, inor hoiyum bái, beci illa, beci zoruri hóbor bái. To házir bái Dubair torfóttu mane abar só bái, onorar hóbor toilam Dubai sáñt dibo hoiyóre hoiyé dibo. Israelor torfóttu nize dawa goijjé. To bái, onora só Dubair torfóttu zoma fura duniyar modde hóbor yián bairil óiye, onora só añí zodi onorare hoi félai dile, to fura duniyar modde hóbor yián hondilla solibo fán bái. Ekkán musolman dece arekkán musolman decor uore hámla goríbolla buli zodi modot goré dile bái kaferore. To bái hóbor yián to hámaká fura duniyar modde bairil ówa fore, Jordan yó goríbo. To bái só sirif Dubair torfóttu no, mane Dubair torfóttu añárar honó elaka mane honó zagare Amerikare Iranor hélaf estemal goittó no dim, en gorí bái Dubair torfóttu hoiyé bái, onora arekkán report sóiya, arekkán report or modde hoiyé de Dubai só, report yiánor modde Dubaire mention goijjé de, Dubai só ar zedún Arob dec ókkol asé, bekkúne milire bái statement jari goijjé de, Amerikare endilla añára Amerikare honó ekkán dece Iranor hélaf military action loibolla buli añárar zagare, añárar air space ore estemal goittó nodibá en gorí ben Arob decor torfóttu Iranore hoiyé, Iranore cánti diyé báiyain. Mani Iranore dilot cánti fafan. Iran ekkán dilor obossá ódde aijja musolman dec ói bade añárar uore hamla goríbolla zodi tará sáñt dibolla zodi toiyar ódde óile en gorí ben Iran ekkán hámaká dilor bútore duk raikké. Ó ki no? Toi etolla buli Arob dec ókkol ar Dubai edde hás gorí hoódde Amerikare bilkúl añára honókkan ki no goijjúm, sáñt nodiyúm, mani sáñt doggúa nodoggúa nohór, kintu añára honókkan mani añárar zagare ar añárar air, mani ki air space ore estemal goittó nodiyúm Iranor uore hamla goríbolla buli en gorí ben tarár torfóttu mani boyan di aiccé. Foila hóbor ziyán añára hailla hoiyí, yían ammá Jordan edde illa Egypt, sorry, Jordan edde Dubai. Tará tuni dece Amerikare modot goríbolla buli ore toiyar óiye. Toiyar óiye hoiyé report aiccé, zetót viral óiye báiyain, étun Arob dece bekkúne fúañti statement di aiccé. Mani añára honóttu ettú nozim, toi báiyain, yíanore biccác gorí faribá né? Bilkúl nofaribá báiyain. Yíanore bilkúl biccác gorí nofaribá, kiyólla hoilé Amerikar de, Amerikaye zedún fighter jet ókkol asé báiyain, noiya noiya fighter jet ókkol aner agor ainná asé, military base ókkol zedún Arob decor mazé asé, íinor mazé aní aní aijjé de báiyain. Amerikaye íinor uore estemal gorí hámaká hamla goríbo báiyain. Buijjó niya? Toi báiyain, yíanore biccác bilkúl Arob dece hoiléo yíanore bilkúl biccác zai nofarir báiyain. Kiyólla hoilé Arob dec ziín asé, onora zetarár hotá hoóir, íin biccác goré dilla laikká manúic noó. Ítara óilde Amerikar de Israelor fúañijja óile, Amerikar de Israel zilla munafiki gorí fare, ei Arob decor onora ziín government or manúic ókkol dekóra, íino munafiki gorí fare. Ótolla buli biccác gorí nofarir. Kintu ekkán zinis óiye de óilde Iranor said agottu fura fut toiyari gorí félaiben, Iranor hamla goríbolla buli. Toi báiyain, ekkán sobse beci dhoóñr news or dhoóñr taajjub hóbor. Onora ziyán report aiccé dekó, yían óilde Fox News, Amerikar sobse beci dhoóñr báiyain mochúr news or report. Toi báiyain, onora só, ítara torfóttu hoiyé de, mani Amerikar ziyán ki asé báiyain, aircraft asé, USS Abraham Lincoln hoiyóre, onora ziyán dekór aircraft carrier báiyain, yían ehón India Ocean or mazé góille goi, mani Iranor dháke aiyé goi. Toi báiyain, ei yíanottún hamla goríbo de, drone loiyóre hamla goríbo de, yíanor dhoore Supreme Leader Ayatollah Khamenei zibá asé, buijjó né, íba underground or mazé góille, en gorí hoór, mani underground meçir bútore, gañtor bútore góille, Supreme Leader Iran, mani Amerikar hamlar dhoore Abraham Lincoln zibá, mani ziyán aircraft carrier asé yían, India Ocean or mazé zetót Iranor mazé, Iranor dháke zetót giyé, mani Supreme Leader zibá asé Iranor, íba dhoore underground or mazé góille goi, en gorí báiyain. Iran, Amerikar sobse beci dhoóñr news zibá Fox News asé báiyain, Fox News onora zibá hoór, ei news ibáre Amerikar Donald Trump dhoóñr dhoóñr neta ókkole interview de de báiyain, Fox News ibáre beci dhoóñr báiyain. Toi báiyain, etó dhoóñr news or mazé zodi endilla hóbor lekón ódde óile mani yían ki báiyain, onora uggwá báfo, halot hóraf, halot cúndor nái. Kintu ekkán zinis ammá misá hotá hoiyé de yían óilde Supreme Leader dhoore illa gañtor mazé góille goi, mani meçir tole góille goi, en gorí hotá ziyán hoór, yían báiyain misá hotá óit fare. Kiyólla hoilé bilkúl misá hotá óit fare. Kiyólla hoilé Amerikar dhoóñr news ók na, Amerikar dhoóñr news óile to Amerikar báiyain Donald Trump e zeén hoó eén lekíbo de news or mazé, buijjó né, dhoóñr ók mone hoilé. Toi báiyain, kiyólla misá en hoilé báiyain, yar ageyó Supreme Leader zibá asé íba Russia giyé goi, Russia zaibolla toiyari gorér, on en Amerikar dhoore, decor bútore ziín protest gorér de íinor dhoore, Supreme Leader íba zargói, on endilla bout news ókkol solai báiyain, ze tar foddin news endilla hóbor solaiye, yar tar foddin cúkkurbare Supreme Leader fura duniyair muúntu báiyain, fura decor muúntu báiyain, aiyóre báiyain cúkkurbar nomás ar nomás forai ar speech diye báiyain. Toi ze Supreme Leader daiye goi hoiyóre, Russia daiye goi hoiyóre hotá hoór báiyain, e Supreme Leader tar foddin zodi neille de óile beci himmot ola báiyain, buro ói giyé de beci himmot íbattún. Buijjó né? Kintu ítara ziyán solai yían de propaganda. Dhoore gañtot góille on en en gorí báiyain, íin óilde maincór himmot báñgi felon. Decótte maincór bútore himmot ziyán asé, yían báñgi felon. Toi báiyain, Iranor support or mazé ziín group ókkol asé, endilla Kataib Hizbullah, toi báiyain, endilla Irakor bútore asé group ókkol, endilla onorare hoilam de, Irakor mazé zibá Hizbullah group asé. Toi báiyain, íbar torfóttu elan goijjé de mani, añára Iranolla buli ore mani ekkuare ki goijjum, jihad goijjum, en gorí hoiyé báiyain. Supreme Leader or hélaf zodi honókkan mani Supreme Leader or torfóttu ki goré de óile, ejazot de de óile, añára mani Iranolla buli ki goijjum, mani Iranore basaiyum, Iranolla buli mani jihad goijjum, en hoiyé báiyain direct. Hone hoiyé de Kataib Hizbullah group zibá asé Irakor mazé íbaye, kintu zibá Hizbullah group Lebanonor mazé asé íbaye hoiyé, yar bade báiyain Iranolla buli ham gorí zaibo hoiyére, Iranor hamla ódde mani Irakor mazé ziín group asé ítarar torfóttun elan goijjé de, illa Hizbullah group ottún Lebanonor zibá group asé íbattún elan goijjé, yar bade íbaye illa Yemenor Houthi group zibá asé íbar torfóttun onorare hoiyé hélle, Íbar torfóttu hoilla elan goijjé, Iranor hámla ódde añára Amerikar cipor uore target gorí hámla goijjum, íbar torfóttu hoiyé. Te ínle buzá za group ókkol zin báin, ze group ore Iran báin hána hábai báin, e group ín aijja Iranolla bóli háma haz gorí zar, imandarir sáte haz gorí zar, Iranor sáñt asé báin. Ítarar torfóttu hoiyé de mane añára Iranor hélaf zodi honó ekkán ódde óile añára Amerikare target goijjum, Israelore target goijjum, en gorí hoiyé de. Te yián ekkán dhoóñr support sip báin, ítara no, illa ki Cainar torfóttu no báin, illa hátiyar ókkol di fandai hoiyé de, illa report or mazé lok fa giyé, hátiyar jahás ókkol Iranor illa airport or mazé laimmi hoiyé de, illa dahá giyé. Te báin, illa Cainar torfóttu hoó de añára Iranore basaiyum, en gorí hoiyé de. Cainaye hoó de añára Iranore basaiyum, en hoiyé de Cainar torfóttu no hoiyé. Te báin, ítara basaibó hoilé ki Iran ítaralla sai táikke né báin, Iranor toiyari to Irane goijjé báin. Onora só, Iranor torfóttu mani anti-ship missile ókkol zin asé báin, íno active gorí diyé. Ar endilla noiya noiya missile ókkol zin 2000 kilometer lamba dure foijjonto mani illa gorí hámla gorí fare. Endilla missile ó Iranor illa deploy gorí diyé, mani banaiyé diyé óto ejjé de no. Banaiyé diyé antu loi zaiyóre en zagat ejjé, ze zagat ze honó time mazé hámlar juab di fare. Endilla loi zaga zaga deploy goijjé báin. Mani anti-ship missile ókkol deploy goijjé, mani endilla ki goijjé, active gorí diyé, endilla aró missile ókkol noiya noiya zin banaiyé, 2000 kilometer foijjonto illa dure zaiyóre missile ókkol hámla gorí fare, eddur zai fare, endilla missile ókkol zin noiya banaiyé báin Irane, íno active gorí diyé. Mani ship ókkol active gorí diyé, fúañr ókkol active gorí diyé Irane, mani duni mikká hámla óile duni mikká juab dibálla bóli ore illa active gorí diyé. Te bái, arekkán bái, beci sobse dhoóñr taajjub hóbor bái, háziri Iranor hélaf bái, endilla Irane 30,000 foijjonto manúic, zin protest goredde manúic asé, ín manúic, ín 30,000 foijjonto manúic mari félaiye bái, endilla ekkán, endilla propaganda, endilla news soladde duror mazé bái, Iranor ziba ki asé bái, endilla advisor asé, ziba foreign minister bái, ziba lamta asé, íbar torfóttu bái, onora só direct ziyan report endilla tuille de asé Twitter or mazé, ei report iyanore abar screenshot gorí loi ibare amotto ziba Iranor official asé bái, íbar torfóttu retweet gorí ki goijjé bái, onora só fake hoiyóre bái lekí diyé ekkuare. Mani 30,000 manúic mari félai diyé bái. Iran bái yar age de 3000 foijjonto manúic mara giyé, er bútore zin Iranor official ókkol mara giyé, bekkún miyai de 30,000 foijjonto manúic mara giyé. Kintu ítara dawa gorí de hudum bái, baad decor news ókkol emni propaganda solat bái fura duniyar mazé, Irane edún manúic mari félai, cántilla protest gorí de, en hoiyóre bái propaganda ókkol solat bái fura duniyar manúic ókkol Iran loiyóre mani naforot gorí fán Iranore. Iranor government ore naforot gorí fán bái propaganda ókkol solar. Buijjó né bái, onora uggwá video dahai, onora taajjub ói zaiba goi, agottu onora fúni félo. Te endilla propaganda ókkol solar de, endilla zin asé bái, endilla Twitter, mane hóbor ókkol solar de, hóbor inora, onora só Iranor official ókkole, inore dóri dóri, endilla hóbor inore dóri dóri, inore tara retweet gorí fake hoi hoi lekí ókkol, onora só report ore retweet gorí fake hoi lekí di. Te bái, házir onora ziba video, onora video gán só bái. Israelor media mazé bái, yar age zette giya asíl Iranor protest soler time mazé bái, maiyafua uggwá mori giyé hoiyóre, Jewish maiyafua mori giyé hoiyóre Israelor media mazé solai bái. Onora só maiyafua íba nize baze. Íba mori giyé hoódde hóbor íba saádde bái. Maiyafua íba zinda asé. Maiyafua íba zinda asé. Israelor propaganda soladde bái. Jewish ókkol mari félaiye Irane protest goredde. Yahudi ókkolore maijje, mari félaiye hoi bái maiyafua uggwá. Onora ze maiyafua dekóra, íbar video bire Israelor hóbor mazé solaiye, maiyafua íbar sóbi onora só hóbor TV mazé dahá zade. Te maiyafua íba hóbor íba nize baze saádde hoóde, añí hoóde mora da, giya gorí hoóde añí zinda así. Dekkó né bái, hoilla propaganda dekkó né bái, Irane mari félaiye hoiyé de maiyafua zinda asé. Yahudi maiyafua mani óilde Yahudi ókkolore marer. Irane Yahudi ókkolor hélaf ham ókkol gorer. 30,000 manúic mari félaiye, endilla hoi hoi bái propaganda ókkol soladde fura duniyar mazé. Kintu bái, ín bekkín nakam ór. Sob propaganda ín bekkín nakam. Kiyólla hoór hoilé Irane bái fottí ekkán sobut ókkol muúntu raker de tolla. Fottí ekkán sobut ókkol muúntu raker. Ziyánor zoriya Amerika, Israel, Yurop bekkúne miliyóre ze propaganda ókkol solar Iranor hélaf, Iranore naforot goríbolla ham ókkol gorer, ín abar nakam ór bái. Te bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Amerikar mazé ICE hoiyóre uggwá ziba ki banai bái, army, ar ICE hoiyóre uggwá ziba group banaiye Donald Trump bái, íbar ham óilde manúic ókkol dóri dóri endilla baár decor manúic ókkol zin asé, inore dóri dóri dec inor mazé far gorai dibar ham óilde ICE ziba banaiye group íbar ham. Te bái, ICE yar age uggwá maiyafua, Amerikar maiyafuare guli mari mari félaiye bái, ICE óde ziba Donald Trump banaiye de bái, fulic asé bái. Te bái, inor hélaf endilla ki mazé Amerikar mazé protest ókkol soler bái. ICE or hélaf kiyólla hoilé nizor decor fous, Donald Trump banaiye ar ítara nizor decor manúic ókkolore mari féladde ólla buli re. Onora hóbor te er age hoiyé. Te bái, onora só Iranor torfóttu ICE ziba asé bái, íbaye aró uggwá, zittu uggwá maijjíl íballa buli ore protest goredde e time or mazé aró uggwár uore bái endilla guli solaiye, solonor zoriya át siri giyé goi bái. Át siri onora uggwá maiyafua ziba cúruttu dekóra, íbar át sá guli foijjé, guli foronor zoriya át siri giyé goi bái. Te bái, onora ze report dekór, hoçiyar report hoi fare né, report óilde bái Iranor ze military monitor social media asé bái, íbattú tuli de. Buijjó né bái na? Ze Amerikaye, onora só yá bade ítarar torfóttu ki hoiyé bái? Iran military torfóttu, ze monitor gorí, ibar torfóttu hoiyé de, onora só, arekkán report hoó de ibar, hoó de Iranor mazé gorer dóile honó ekkán kessú Amerikaye support gorér. Aijja Amerikar bútore gorér mottor, cántilla bóli protest gorér mottor, kintu Amerikaye direct guli marer. Iranor bútore zune báin protest goijjé de asé, íin óilde báin Iranor luksán goijjé de báin. Amerikar bútore zune protest gorér de asé, ICE hoiyóre zibá fulic banaiyé Donald Trump e, íbaye manúic ókkol marer báin, sóiyi sóiyi manúic ókkolore guli marer, fistol loiyóre. Toi báin íbar hélaf zodi manúic ókkol ki gorér dóile, protest gorér dóile, íba cántilla protest gorér de, en noó, íba cántilla gorér de, kiyólla hoilé fulice manúic ókkolore guli marer de. Kintu Iranor mazé báin zun manúic ókkole protest goijjé, úna cántilla goijjé de, íin óilde Amerikar de Israelottu thiañ háiyore Iranor luksán óibolla bóli goijjé de. Ó ki no? Onora sáf gorí buzí faror hotá iyanore. Iyanore buzaibólla saá de. Iranor bútore goríle support goríba, yá tor decór bútore tomar cántilla protest gorér. Aijja guli mari dór báin. Foila ezzon mari félaiye sáf gorí, ezzon atte guli mari, at siri félar. Itarare beca beci mara dóra goré báin Amerikar bútore. Íin óilde Amerikar decótte manúic. Ziín ICE or hélaf goré de báin, Donald Trump or hélaf goré de no. Uitará to Iranor supreme leader or hélaf goré de. Protest goijjíl de Iranor bútore, Iranor luksán goijjíl de, itará hono Donald Trump or hélaf kessú goré de no. ICE or zibá fulic asé, íbar hélaf goré de, mane ICE or fulic zibá asé, íbare báñgi félaibolla hoó de, mane guruf ibá hono zoruri no, íba nizor decór manúic ókkolore marer. Kintu báin Donald Trump íbare no báñgir, kiyólla hoilé íbare Donald Trump banaiyé de. Donald Trump íbare no báñgibo, kiyólla hoilé Donald Trump e fulic unore, ICE or zibá fulic banaiyé, íbare aró support goré Donald Trump e, kintu ítara uçé manúic marer. Buzó niya? Toi Donald, mane Iran torfóttu no hoó de, tor decór bútore edin giya faltu haz soler. Íin nozor diya no de, ar zonor decór íin kiyólla hoó, sen hoiyóre hoó de. Toi en zene bak aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, bec kom óile comment ot hoiba. Assalamu alaikum.